Lagi viral, katanya bisa membunuh tanpa menyentuh. Tapi nih lihat, orang Betawi punya mainan sedikit dan lu harus lihat. Cuma sedikit mainan gua, cuma segitu aja. Oke? Kalau sebutannya mega rampok kalau dibacok sama pakai golok, pakai pantokal. Ada sedikit pantun buat si Neng. Ada bulan, ada siang, ada mata. Salah. No, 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 no. Oh. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Lantaran bukan cewek yang di dalam, gak bakalan ayah kemari. Oh, no. Terus lantaran apa? Lantaran ayah pengen. Ini Dandru punya permainan, anggota pun gak mau ngalah. Kita tunjukin permainan. Lecet tempat gua. Iya. Bolong.